Mwaramutse canke mwiriwe bivana aho wese aherereye. Uyu munsi tugiye kubabwira, tugiye kuva kw'ifoto yamamaye cane, ifoto ya Mona Lisa. Ushobora kwibaza ati: "Mona Lisa ni igiki? Bimeze gute ivyiwe?" Vyose biri muri iki kiganiro. Ni ifoto yamamaye cane ku rugero rwo hejuru kandi yakunzwe cane, ndetse n'ubu ikivugwa cane, benshi barayizi. Ico ndagusaba ni gukora subscribe canke s'abonner nimba utarayikora. Nimba warayikoze nawe ushireko j'aime, partage na commentaire. Nimba ukunda kumviriza indirimbo nyinshi zitandukanye mu Burundi, mu Rwanda, muri Afrika ndetse no mw'isi yose muri rusangi, uzokumva abaririmbyi baririmba izina Mona Lisa. Mbega ntuhora wiyumvira uti: "Mbega Mona Lisa ni iki?" Uyu munsi tugomba tubabwire Mona Lisa uwo ari we, twifashishije inyandiko zitandukanye n'ivyegeranyo bitandukanye zivuga kuri uyu mugore Mona Lisa, na cane cane urubuga rwa Wikipedia. Ababizi neza canke abavyumvise, bivuga ko muzi neza ko Mona Lisa ari igishushanyo c'umugore mwiza cane, ndetse kikaba carashushanijwe n'umwe mu bagabo bazi gushushanya isi yigeze kugira, yitwa Leonardo da Vinci mu 1503. Benshi muri mwebwe mwumvise iryo zina muca mwumviriza, kubera ko uyu mugabo Leonardo da Vinci yavuga ko ari umuhinga akomeye cane, kuko ibintu yakoze mu myaka yabayeho n'ubu benshi baravyubaha kandi bifise agaciro gakomeye. Hari ibivugwa ko Leonardo da Vinci yatanguye gushushanya igishushanyo c'uyu mugore Mona Lisa mu mwaka w'1503, maze akirangiza mu mwaka w'1504 mu gisagara ca Florence, mu bwami bw'Uburomani aribwo bw'Ubutaliyano bw'ubu. Bisigura ko yagishushanije umwaka wose, yamaze umwaka wose ashushanya igishushanyo. Murumva ko igishushanyo yitondeye cane, niyo mpamvu canakunzwe kigera na kure. Uyu mugabo bivuga ko kandi ko atari ico gishushanyo yakoze conyene, kuko ngo hari ibindi yakoze nk'icitwa Saint Jerome in the Wilderness, The Last Supper, ariko ibi bibiri ntivyakunzwe nk'uko igishushanyo ca Mona Lisa cakunzwe. Dushobora guca twibaza tuti: "Mbega yoba yarahaye mbega ninde yoba yarahaye akazi uyu mugabo Leonardo da Vinci ngo amushanize igishushanyo ca Mona Lisa?" Ubwo wese uca wibaza. Bivugwa cyane ko umugabo w'umutunzi ndetse w'umunyacubahiro w'Umutaliyano yitwa Francisco del Giocondo ariwe yahaye akazi uyu Leonardo da Vinci ngo amukorere iki gishushanyo camamaye ca Mona Lisa. Dushobora kwibaza tuti: "Ese uyu mugore bashushanije mu buzima busanzwe ninde?" Abantu benshi bemeza ko uyu mugore yashushanijwe mu gishushanyo ca Mona Lisa ari Liza Gherardini, yavutse itariki 15 z'ukwindwi 1479, avukira mu gisagara ca Florence mu bwami bw'Uburomani bwo Butaliyano bw'ubu, apfa itariki 5 z'ukwezi kw'icumi 1542. Mbega ko amaze imyaka atari myinshi cane. Uyu mugore Lisa Gherardini akaba yari umugore wa Francisco del Giocondo yahaye akazi uyu mugabo Leonardo da Vinci. Rero niyo mpamvu abantu benshi bizera ko igishushanyo ca Mona Lisa ari umugore w'uyu mugabo ashushanije kuri iki gishushanyo. Ariko nubwo biri uko, hari benshi babivuga uko, hariho abandi batavyemera na gato. Nibi bo bavuga ko igishushanyo ca Mona Lisa ari ivyiyumviro vyoba vyaje mu mutwe wa Leonardo da Vinci, maze akagishushanya imbere, agishushanya na cane cane ko cerekana abagore benshi, abagore muri rusangi canke abagore benshi muri rusangi. Iki gishushanyo ni igishushanyo camenyekanye cane kandi camamaye ku rugero rwo hejuru, ndetse n'ubu kinakunzwe gose, kinafise n'agaciro kanini. Catanguye kwamamara mu 1804. Iki gishushanyo kiri mu nzu z'amateka mu gihugu c'Ubufaransa, canke mu nzu ndangamurage mu gihugu c'Ubufaransa, mu gisagara ca Paris, umurwa mukuru w'igihugu usanzwe ari umurwa mukuru w'igihugu c'Ubufaransa. Kuri ubu igishushanyo ca Mona Lisa kizwi ko arico gishushanyo ca mbere kizimvye cane kurusha ibindi kw'isi yose. Ibindi bishushanyo biri kw'isi yose, igishushanyo ca Mona Lisa kirabisumbya, kandi igishushanyo c'amateka cane cubashwe, ndetse gikomeye, ndetse kinakunzwe. Biravugwa ko agaciro. kaco k'igishushanyo kagenda kiyongera uko imyaka igenda. Uko imyaka igenda iraja imbere, niko agaciro k'igishushanyo gatera kiyongera, aho ubu gihagaze ku gaciro k'amafaranga menshi ateye ubwoba, amafaranga angana n'umuriyaridi w'amadolari canke 1 billion USD. Hari amamiliyaridi menshi y'amarundi canke amanyarwanda, ari amafaranga menshi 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 biteye ubwoba. Ese igishushanyo wewe wibaza ko wari ubizi ko ariko bimeze, canke wabona kimeze ukagira ati ntibikuraba? Mwakoze mu mwatwumvirije. Ja muri commentaire utubwire uko wavyumvise. Ndagusaba utarakora subscribe ko kugira ngo uzokurikirane ibiganiro vyinshi. Nimba warayikoze nawe, ushireko j'aime, partage na commentaire, hanyuma nabisangize n'abandi bashishikaye kumenya igishushanyo c'amateka ca Mona Lisa. Bye bye, thank you.